Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja juttu tuleb avatud sisu litsentsidest. Avatud sisu litsentside puhul on siis see, et autorid ise saavad määrata oma teostele õigused. Et me oleme pikalt rääkinud autori õigustest, aga tihti autorid ütlevad, et, no, et nad ei tahakski oma teostega nii ranged olla. Ja see võimaldab siis neile öelda, et kuidas seda teost võiks levitada ja kuidas kopeerida ja kuidas esitleda. Ja neid erinevaid litsentse erinevatele asjadele on päris palju. Et ma võtsin siit lihtsalt ühe Wikipedia artikli, et, no, et teile näidata, et, no, et on olemas erinevad litsentsid dokumentidele, andmebaasidele, audiole, videole ja nii edasi. Nii et iga litsentsi puhul on siis ka täpsemalt kirjas, et mida siis saab teha ja mida ei saa. Meie peatume pikemalt Creative Commonsil, mis on siis ka üks selline avatud sisu litsentside süsteem ja mis on mõnes mõttes ehitatud nagu juba selle olemasoleva autoriõiguse peale ja siis lubab autoril jagada oma loomingut teistega ja mis on veel eriti tore, siis päris paljudes keskkondades on võimalik juba Creative Commonsi järgi ka sisu näiteks otsida. Ja siia alla tegin ühe joonise, mis siis näitab seda, et kui copyright on siin punasega kõik õigused kaitstud. Ja siis on teine variant on nõnda nimetatud public domain või avalik omand, kus siis kas autoriõigused on läbi või autorid üldse autoriõigused ei kehti, autor on loobunud nendest näiteks, siis siin vahepeal ongi see Creative Commons, kus siis autor ise ütleb, et mida tema teosega teha tohib. Creative Commonsil on ka oma kodulehekülg. Teen selle ka korra lahti, et näidata, et see on küll inglise keeles, aga siin on kõik kirjas, et kuidas siis seda kasutada ja mida need litsentsid tähendavad. Nüüd Creative Commonsi litsentsidel kasutatakse 4 erinevat märki või siis sellist lühendit. Et esimene on attribution, see on siis kas inimese märk või siis kui te näete sellist by, siis see viitab ka sellele ja see tähendab, et ma pean ütlema, kes on autor. Ütleme autori nime. Ükskõik, mis nime ta on endale pannud, mina pean seda kasutama. Teine, selline märk, share alike või SA, tähendab siis seda, et mina peaksin seda teost jagama samadel tingimustel. Et kui autor on selle teose vabalt välja pannud, siis mina pean samamoodi vabalt selle teistele jagama. Siis järgmine on siin, kus on dollari märgil kriips peal, non-commercial või siis NC. See tähendab, et ma ei tohiks seda teost kasutada ärilistele eesmärkidele, et ma ei tohiks raha teenida, näiteks mingit raamatut välja anda. Ja viimane märk on selline võrdusmärk mis, ja ND, mis tähendab siis seda, et ma ei tohiks teha oma töös mingisuguseid muudatusi mis ma, või no, selles töös, mis ma võtan. Et ma ei saa sealt pildi pealt midagi välja lõigata või ma ei tohi nagu seda tervikut rikkuda. Ja neid litsentse siis Creative Commonsil on 6, et ma panin nad siia tabelisse, et kõige üleval on siis kõige leebem litsents, see tähendab viita autorile, attribution, ma pean ainult ütlema, kes on autor, siis teine litsents on viita autorile jaga samadel tingimustel, siis juba tuleb, et viita autorile, aga ära tee mingeid muudatusi, viita autorile ära kasuta ärilistel eesmärkidel, viita autorile, ära kasuta ärilistel eesmärkidel ja jaga samadel tingimustel ja viimane on kõige rangem, et viita autorile, ära kasuta ärilistel eesmärkidel ja ära tee töös muudatusi, et seda see on nagu kutsutakse ka selliseks reklaamilitsentsiks.